Batata ndiyabulela. Ndizalelwe apha ndiyaguga ngoku ndiguge lapha. Apha andiyazi ba iminyaka emingaphi ndizawuqala kule yokuqala into. Indlela xa kunethayo zinzima bazifika imoto ezindlini. Akukho ndlela. Naleni indlela iphelayo ngoku yayenziwe ngumthika ka 15 years back. Kange siphinde sifumane indlela lapha asina toilet. Si toilet ematyeni nasezindongeni nasemathafeni. And namanzi asiwaselayo akanyulwanga kuba lokho eziphampasi zabantwana bethu abazukulwana zilahlwa kwakulamanzi. So siyakhula nje usibona. Akho umuntu right apha. Mhlawumbi Jola ndingake ndithanda ba uxelela abantu bemamele. Kule minyaka 832 amashumi amathathu anesibini yeyiphi into ongaso yincome uthi yenzekile kule lali yakunqwadi apha kanye kuward 17 yintoni ongayibala uthi yenzekile? Njengoba ndisithi indlela sifumene ku 15 years back ngoku la top layer yayo lo ndlela iphelile sihamba edakeni. So yilo ndlela endincomayo bayenzekile kule from 95 from 94 up until now. Number 2 ndiyabulela ngoba imizi emininzi ngugeneral ke ngulo ndithetha ngayo. Imizi emininzi kabi ingekho igrant ngeyivaliwe. Thixo ngeyivaliwe imizi emininzi kabi ingekho igrant. Siyambulela urhulumente. Anduzuspecify umbutho. Because umbutho ka-ANC kabi ubukhona ngekuthetha uba ndithethe ngohlobo ndithetha ngayo. Because bonke abantu bebemane besithatha bezothatha into zethu bebesithi votelani ANC nizokwazi banenzelwe. Uxolo uba ndithetha kakuhle. Awuthethi kakubi tata, uthetha kakuhle kakhulu ngoba ndicinga into yoba ngokumisa okanye ngokukhupha la mazwi ufuna ukuqinisekisa into yoba i-ANC mayidontsi ikawusi xa sekuyiyo uba ngaba yiyo okanye lo mbutho uzophatha mawuqiniseke into yoba mawusiphathe kakuhle. Asinamanzi. Amanzi la aphela kwenye ilali ekuthiwa kusechaba zange azofika. Iitoilet sizibukela phaa naziya kwezinye ilali ziyaphindaphinda apha emva kwethu apha eXhongolo. Siyaphindaphinda zingathuthuki apha sisatoilet ezindleleni entsikeni ezindongeni nasematyeni. Sincame sazakhela itoilet nansi itoilet apha ekhaya yakhiwe akho apha qha. Kunzima kakhulu uba uJola masibulele. I-situation salapha tata se-90s before freedom. Exesha lengcinezelo asikayifumani freedom thina apha. Yho, asikayifumani freedom apha. Uxolo uba ndithi uJola ndirhala ukuva tatam into yokubana ingaba lena indawo uthi okanye yonke iwadi ayinawo amanzi. Yonke iwadi ayinawo amanzi, ayinazo itoilet okanye ikhona ilali ethile kwalapha